Mông anai Jrai New Free bơni ayŏng adơi met wa ƀuôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi yit lĕ biă kơ ană ƀuôn sang plơi pla ta. Ră anai lĕ ta ƀuh lu mơnuih tar ƀar lŏn ala kơ hmâo tơlơi rŭng truh kơ tơlơi blah ngă djăp čar. Anŭn tơlơi ta ƀuh ră anai lĕ tơlơi rŭng prŏng ƀơi anih čar Iran, tơlơi bruă mă, laih dơ̆ng tơlơi mơnuih ƀuôn sang rŭng răng pơmă wơ̆t kơ kơnuk kơna. Anŭn anai lu mơnuih hil ƀuah kơ khua Mi Tổng thống Donald Trump kơ bruă ngă lĕ mơgao, ƀu djơ̆ tơlơi phiăn anai, lu mơnuih mơ̆ ană ƀuôn sang, yua kơ đảng Cộng Dân Chủ, kơ tơlơi ƀuah kơ bruă Tổng thống Donald Trump ngă. Anŭn ta ƀuh abih bang bruă tơdah sa čô mơnuih lŏn čar ƀơi ñu pơđơi gưt mơ̆ng tơlơi phiăn hiư̆m pă ta ƀuh, ñu nao mơ̆ng tơlơi rai luč kơ ñu. Anŭn tơlơi rai luč mơ̆ng pă ñu kơbiă, kơbiă mơ̆ng ană ƀuôn sang kơ ñu pô, ƀu khua kơ ñu ngă bruă lĕ prai pơkơdơ̆ng kơ ană plơi pla hơdip tơlơi ƀu ƀơ̆ng. Anŭn kơ mơi pơhmutu kơ tơlơi yit lĕ anai, abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla. Ƀing ih anăm jrôk jơlan laih dơ̆ng anăm tơwăl ôh kơ bruă yua čar anai čar adih. Đa pơhmutu mă kơ čar anai, pơdjơ̆ kơ čar pô, pơdjơ̆ čar pô, kơna bruă čar adih pơdjơ̆. Bruă ƀơi ta kiăng hmâo tơlơi rơngai. Bruă sa, ană ƀuôn sang khŏm sa tơlơi pơmĭn. Ană plơi pla samơ̆ pơdơ̆ng kơ bruă mă, hăng tơlơi găl djơ̆. Laih anŭn tơlơi anŭn rai čŭp kram kơ ta yơh. Anŭn tơdah ih tui lăng kơ tui pơhmutu kơ čar Cuba, ră anai hiư̆m pă, tlưh laih. Ñu hluai kơ čar Mi. Tơdah ñu nanao tui yap kơ đảng Cộng sản biă Cuba. Laih dơ̆ng, ană ƀuôn sang thâo đĭ biă ôh. Anŭn hơnai čar Nga, ta ƀuh mơ̆, kơ tơlơi yua hơget Nga ñu dŏ kơjăp, Nga lĕ ñu hmâo phŭn, ñu yap khí đốt. Yua anŭn ñu tui kơjăp biă, dŏ đĭ biă, đĭ biă, kăn đĭ lu lĕ mơ̆. Anŭn phương hướng mơ̆ng anai pơ anăp, ta ƀuh čar Nga, hlâo tơdơi ñu tlưh mơ̆, ñu yua Liên Xô cũ anŭn, tức là čar Nga. Pơ kơ bruă čar Iran. Iran mơ̆ng thế giới anai lĕ abih bang ñu tui pơtơbiă, ia pơtui, ia jao. Sĭ čar, čar ñu tăm yơh. Tui sĭ mlĕ djăp čar. Samơ̆ yua hơget, ñu yua mơ̆ng tơlơi Yuan pia độc quyền, độc tài, độc đảng. Hăng mơnuih ƀuôn sang. Ơ ƀuh. Anŭn yơh, mă mơ̆ng mơnuih ƀuôn sang anai yơh. Kơ tơlơi ƀu tŭ ư ôh, kơ bruă mơ̆ng mrô sa, mơ̆ng tơlơi đaŏ. Mơ̆ng tơlơi đaŏ hiư̆m pă. Tơlơi đaŏ, kiăng tui hăng tơlơi đaŏ kơnuk kơna brơi đôč. Rơngiao tơlơi đaŏ kơnuk kơna ñu djai abih. Mă ngă sat, tăp năng krư̆, tăp năng djai tăm yơh. Yua anŭn hmâo hơdră, kơ tơlơi Tổng thống Donald Trump ñu trŭn hơdră. Čar ƀơi ngă tŭ juă tơlơi đaŏ ñu ƀu thâo. Čar mdrŏng, ƀôdah čar ƀun. Čar gơi ôh, ñu yua mơ̆ng tơlơi kơtang. Ñu pơgang pơ kơ lŏn čar anŭn. Ană ƀuôn sang. Anŭn ta ƀuh dŭm tơlơi ñu pơhiăp kơ ñu ngă. Jing. Tơdah ta lăng, sa gah đôč ta ƀuh blah đôč, ta ƀuh djai mơnuih đôč. Ta lĕ hiư̆m pă ƀrư̆ mơ̆ hĕ, čar Mi tơ pơdjai čar arăng, čar anŭn hmâo tơlơi soh. Samơ̆ ta lăng pơtơi phŭn akha hiư̆m pă. Tơbiă mơ̆ng kơ ñu ngă kơ ană ƀuôn plơi pla. Laih dơ̆ng kơ lŏn čar, kơ anih tring Đông Nam Á anai hiư̆m pă ta ƀuh. Tui hơdră mơ̆ng anai pơ anăp. Tơdah sem lăng. Tơdah ih lăng, sem lăng truyền thông thế giới. Anăm lăng ôh sa gah. Brơi ih lăng lu gah, Yuan ya thông tin đa chiều. Ih thâo yơh. Mrô sa, dŏ hơnai anih đang tring anih Đông Nam Á anai pă. Trung Quốc. Mrô dua kơ Việt Nam. Ih ƀuh Việt Nam, ñu ủng hộ mă kơ tơlơi pơgang, lĕ kơ tơlơi blah ngă Iran. Samơ̆ hmâo tơlơi kơtang anai hiư̆m pă, arăng ƀu yap, arăng lăp. Ƀơi anih lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo ủng hộ arăng, lĕ kăn djru arăng lăng mơ̆n, ih ƀuh mơ̆n. Yua hơget lĕ, ñu kơnơ̆ng thâo hiăp đôč. Anŭn ană ƀuôn sang ƀu ủng hộ kơ bruă kơ čar kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, kơ tơlơi kơ Đảng Dân Chủ anai. Laih dơ̆ng yua Cộng sản lĕ, kơ ñu prai ƀing kơpul đaŏ, ngă sat ƀing kơpul duah hăng tơlơi keh găl tơlơi phiăn. Anŭn tui anih mrô sa kơ mơi kiăng kơñăm mrô sa kơ ană ƀuôn sang plơi pla ta anai. Ta hăng Yuan, ta ƀu djơ̆ hrŏm hơbĭt hăng Yuan ôh. Ta phara hăng Yuan. Pơ kơ Yuan ră anai hiư̆m pă, Yuan khă dah čar ƀơi ñu dŏ. Ñu pơkơdơ̆ng hăng ană đảng cộng sản anai lĕ, ñu pơkơdơ̆ng kiăng plih khua ñu đôč, mĕt wa, brơi ih thâo pơjăp tơlơi anai. Ñu ƀu djơ̆ lĕ mă lŏn čar anai dih ôh, ñu kiăng plih khua kơ ñu pô, pơsua khua kơ ñu pô đôč. Kiăng lui hĭ đảng cộng sản ñu nao kơ đảng dân chủ. Ƀôdah cộng hòa. Dua anai yơh, ñu kiăng. Pơ kơ ană ƀôn sang plơi pla ta, ră anai hiư̆m pă. Ta pơkơdơ̆ng, brơi ta mă bruă, brơi ta thâo. Yuan lĕ bruă Yuan, ta lĕ bruă ta. Ih hiăp wĕ, pơ kơ ƀing tơpul kơ đảng cộng hòa, ñu ơ mă hă, ta kiăng dŏ kual hơjăn ñu ơ ôh. Ñu kiăng ta tự trị đôč. Samơ̆ ta dŏ lĕ luh tơ ñu mơ̆ ră anai. Ayŏng adơi mĕt wa. Dŏ huĭ anai kơ ñu, lĕ Yuan ñu hmâo tơlơi dưi. Yuan lĕ ƀu djơ̆ ñu hmâo tơlơi dưi ôh, Yuan ñu hmâo kai kơjăp kơ ñu pô, kơnung djuai ñu pô. Lu laih. Pơ ană ƀôn sang ta, ƀu thâo gum gôp ôh. Kiăng Mi pơkra pơkơđôč Yuan djru đôč đač kơ ta. Anŭn yơh kiăng đa kơ Yuan. Ta nao họp, nao mŭt sang Yuan mơ̆. Ta đĭ dêh prăk Yuan mơ̆ brơi. Mă bruă prăk Yuan mơ̆ djru ñu. Anŭn ñu hŏk lĕ ñu lĕ Yuan yơh. Ƀu djơ̆ ôh Yuan ƀu sang. Tơdah ta thâo mă bruă kual hơjăn ta pô. Ta anăm kơnang kơ Yuan. Ta pơƀut wĕ, tŭm djuai ania ta. Ta nao bĕ, kơ pôl phŭn mă bruă. Yuan anai ñu kơnang kơ Mi mơ̆n. Ñu thâo pơhiăp. Pơ Đêga ta, hlơi ta kơnang? Đa ƀu kơnang kơ Mi, kơnang hĭ Yuan, mă mơ̆ng Yuan kơ biă anai truh kơ Mi. Hiư̆m pă lĕ thâo mă bruă lĕ. Lu mă bruă đa kơjâo lĕ ruă ruê. Tơlơi krŭ ƀu lĕ đah đu pha đu pơtih tăm. Tơlơi krŭ, tơlơi thâo pơyơr, tơlơi thâo khŏk mơak, tơlơi thâo ngă gum gôp ƀu lĕ đah. Samơ̆ hiư̆m pă. Lŏ ngă ta ƀu či. Pran jua klih. Ih ƀuh yơh. Pran jua huĭ kơ djai, pran jua pơđĭ pô, pran jua pơprŏng pô. Anŭn yơh ñu thâo ană ƀôn sang Đêga ta anŭn. Dŏ pơ Việt Nam, djai pơ Việt Nam, dŏ pơ Thái, djai pơ Thái, dŏ pơ Mi, djai pơ Mi mơ̆n. Yua hơget ƀu kiăng ngă bruă ôh. Ta hmâo Ơi Adai lĕ ñu lĕ tŏk tia ñu pơbĭk tăm yơh. Ơi Adai thâo ta, ta ƀu thâo Ơi Adai ôh. Ñu pơhiăp anŭn ƀu kơ. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh Ơi Adai, hơget Ơi Adai kiăng kơ ñu ngă. Ta jao Ơi Adai yơh ñu lĕ. Ta gum gôp hăng Ơi Adai. Blơi sang jơnum Mi. Gum gôp Ơi Adai. Ơi Adai kơna brơi kơ ta. Pap ñai ayŏng adơi ƀôn sang. Ơi Adai, pơhmutu kơ pơhmutu biă, kơ ană mơnuih ƀôn sang thâo. Pơhmutu sa čô ta hmâo ană biă. Brơi rĭm čô ta brơi ƀuh, ƀuh klăk lĕ. Ama ta pơđar ta nao pơ hma laih. Tơdah ană ta dŏ pĭt hĭ. Hiư̆m pă pran ih mơak ƀơ̆. Rŏk pơ tơlơi pơ hma dih lu laih. Tĕt ƀơ̆ng kơtơr. Rơmô ƀơ̆ng pơdai. Kơbao jŏ klin hma pơdai. Ană ƀu trăng lăng ôh. Hiư̆m pă ama anai ñu mơak ƀơ̆. Ñu ruă pran jua. Ñu rơngot biă mă mĕt wa. Ƀu hmâo pha ria lăm mơ̆ ră anai ta. Tơ ta lĕ ta đaŏ jing ta ană Ơi Adai laih. Ơi Adai brơi lĕ ta đuaĭ truh pơ Thái. Ơi Adai pia lĕ ta truh pơ Mi. Yua hơget ta ƀu ngă bruă ôh, ta kơ dŏ čang kơ Ơi Adai mơ̆n. Pơhmutu ană ta truh lŏm hma dih, ƀu kiăng mă bruă, ƀuh rơmô ƀơ̆ng pơdai. Ƀuh čim tĕt ƀơ̆ng kơtơr, ƀuh kơbao klin hma, tơgơ̆n ama mơ̆ng sang trŭn nao prŏng brơi kơbao. Ñu pô brơi kơdĕt ƀơ̆ng kơtơr anŭn. Hiư̆m pă ih ƀuh. Anŭn yơh ayŏng adơi mĕt wa. Brơi tơ ih thâo pơñen tơlơi đaŏ. Ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ ih lĕ amen, amen, ih tlaih mơ̆ ôh. Ih ngă tui, hiư̆m ngă tui. Ih khŏm pơdah kơ bruă ih ngă lah. Anăm pơmĭn ih lĕ hmâo prăk lu ih pơyơr ƀơi sang jơnum anŭn lĕ ih tlaih mơ̆ ôh. Ih pơyơr anŭn Yuan pia một phần đôč. Tơ ih ngă bruă anŭn. Ih hmâo tơlơi tlaih. Pôl kyâo pơtâo ih thâo laih. Phŭn ñu hiam, ñu či hmâo boh hiam yơh. Phŭn ñu brŭ anŭn hiư̆m pă. Hơdră ñu či hmâo boh. Ñu ƀu hmâo kơjăp ôh, tơpul ih ƀuh boh sầu riêng, ƀôdah kơphê, anŭn yơh. Ih lăng pơngia lu pơmă. Samơ̆ ñu pă boh ñu ƀiă đôč, yua hơget lĕ. Phŭn ñu ƀu hiam či. Ană mơnuih ta hmâo pha ria lăm. Anŭn tơlơi kâo pơhiăp tơlơi ƀu djơ̆ kâo ƀuah pô dih ƀuah pô anai ôh, brơi rĭm čô ană met wa ayŏng adơi plơi pla dŏ anih ta jĕ, brơi ih pơñen kơ tơlơi anai. Anăm pơmĭn ôh lĕ ih pik ih tŏk tiă ih đaŏ ngă amen ih tlaih tơ mơ̆. Anih ta dŏ anai anih čang čai đôč. Yua hơget arăng lĕ, lu mơnuih lĕ kâo tui ĕp tơlơi đaŏ lah. Đa lu lĕ mơnuih kâo kiăng tơlơi rơngai lah. Pơ tơlơi rơngai ih thâo laih tơlơi rơngai, hiư̆m pă tơlơi rơngai. Anăm mơ̆n lĕ ih tơlơi rơngai lĕ ih hmâo tơlơi đaŏ, hmâo tơlơi rơngai ih hmâo tơlơi đaŏ ôh. Ih tluh tơlơi kơ prăk anai. Ih tluh tơlơi kơ sang dŏ tăp năng rơčô ih kăn kơkuh pŭ Ơi Adai lĕ mơ̆. Kơt brơi ih ngă kơtưn prăk tih. Huă asơi guah tlam ih ƀiă ƀu hmâo lĕ mă kơtưn nao mă bruă công ty dih. Đĭ huă asơi ră, đĭ ră teh mơ̆n, kiăng truh công ty huĭ arăng trư prăk. Ƀai čĕ hrơi truh, hrơi juh anŭn. Kăn kơkuh pŭ Ơi Adai lĕ mơ̆, kơtưn nao mă bruă ih kiăng hmâo prăk. Hmâo prăk kơ̆t ñu ngă. Ñu ƀu hluh kơ bruă ƀôn sang ôh. Ană ƀôn sang đơi sat tơ kiăng gum gôp mơ̆ lu ôh. Hơblan 10 prăk wĕ. Kăn ngă. Prăk pă ñu ba anai, ñu hmâo prăk ñu gum gôp sang ñu pô. Tuh anai kông cộng sản Việt Nam dih ngă sang ñu ngă. Blơi lŏn lŏn ala Việt Nam dih. Blơi dêh. Tăp năng djai pơ čar Mi dih tơhmâo anŭn. Anŭk dơr hmâo prăk ôh čih. Laih dơ̆ng hmâo prăk kơ Việt Nam mơ̆ng anai, kơ mơ̆ prăk kiăng glĕ pơ Việt Nam. Glĕ Việt Nam gơ̆t, arăng čem jrao, tông djai hĭ. Dŭm prăk ñu mă bruă dŏ čar Mi, dŭm rơtuh thŭn, dŭm pluh thŭn hmâo mơ̆. Ƀu hmâo tah. Anŭn dơ̆ng ñu mă bruă cộng sản kơ yua. Đa dŏ pơ Mi păt glĕ mơ̆ng Việt Nam, mơ̆ng Mi tơ păt glĕ Việt Nam dŏ pơ anai Yuan dơ̆ng đa. Đa dŏ pơ Thái laih dŏ pơ anai kơ Yuan, pơ anai Yuan dơ̆ng pơ đa. Tơlơi krŭ mơ̆n lĕ anŭn. Yua dah abih bang bruă. Mă mơ̆ng ta čơbrô, čruk čơliat, ană biă ta čruk tui abih. Anăm pơmĭn ôh lĕ tŏh ôh yua sơdai kơ lah ƀu djơ̆. Phŭn akha tơbiă mơ̆ng phŭn akha ñu. Anŭn yơh hla ñu luh čai. Ta ană ƀuah ană biă ôh. Kơ ta pô ayŏng adơi ƀôn sang met wa. Ta ngă bruă ƀu djơ̆ ană biă, ană biă čơlan čruk čơlan. Anŭn mơ̆n mơtam mơtam bơni abih bang met wa ayŏng ƀôn sang khăp ing tơlơi mơđung, tơlơi jơt lĕ brơi ană ƀôn sang ta kơñăm kơ tơlơi hluh, hơdơr kơjăp kơ bruă lŏn čar anai. Bơni abih bang met wa, tơlơi khăp ing.